by Annabel Valderrama. For safety and protection, offered by Mary Ann Abunda and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Theodore and Marlene, offered by Jacob family. Para sa kalag ni Abelia, offered by Manuel Dacudaw. Para kay Tiriso, offered by Dr. Jean Mirandilla. Para sa kalag ni Salvacion, offered by Bueno and mga Liag family. Para sa kalag ni Alicia, offered by Irvin Ace Lunar. Para kay Adelina by Abunda family. Para sa kalag ni De Jesus, Leonila and Ernesto, offered by Cambare family. Para sa kalag ni Rosie, offered by Loria family. Para kay Daryl Bea, offered by Bea family. Asin para sa kalag ni Baby Jaislyn, offered by Jason Mangampo and family. Ngunyan, iyo po ang solemnidad kan Epifania kan Kagurangnan. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ngunyan iyo an Epifania kan kagurangnan. An Dios nagpamidbid kan sa iyang sadiri sa gabos na tawo, huli sa pagkanitawo kan sa iyang aking si Jesus. Kaya mga tugang ngunyan, siring kan mga mago, kita man minadulok sa kagurangnan, sa paghanap sa iya, asin minadulot man kita ngunyan, bako na kan bulawan, kamangyan asin mira, kundi an sa tong puso asin pagtubod sa iya. Mga tugang akuuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa nagkakaroninungan sa mga kaurahayan mo, Ginoong awit ka, Ginoong yawit ka, sinasang kami ka,
Mamibi kita. O Diyos, na nagpahayag ngunya na aldaw, kan bugtong mong aki sa mga nasyon, sa pagiyanin bituon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid sa saimo sa pagtubod, makaabot sagkod sa pagmansay, sa kagayonan kan sa imong kahalangkawan. Huli kay Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, minaapod si Propeta Isaías na manindugan sa ngaran kan kaumawan kan kagurangnan. Nahihiling kan propeta na manlain-lain ang pinaghalean, pero nagkakatiripon, nagkasararo para sa liwanag kan Diyos. Ang mga atang na bulawan asin insenso, nagtutukdo na magsamba sa Diyos. Magugma kita sa paglaom na nahihiling ta, nakaayon ang gabos na nasyon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Tindog, Jerusalem, asin pagliwanag siring sa aldaw. Nagliliwanag sa saimon kamurawayan nin kagurangnan. Anibang nasyon, matatahuban kan kadikluman, alagad maliliwanagan kakan ilaw nin kagurangnan. Iibahan kakan liwanag nin sa iyang presensya. Ang mga nasyon, madadagka kan sa imong liwanag. Asin ang mga hadi, madadagka ka nagbabanaag na bago mong aldaw. Pangalagkalag sa palibot mo, asin hilinga kung ano ang nangyayari. Nagtitiripon ang sa imong banwahan, tanganing magpuli. Hali sa rayong lugar, madatongan sa imong mga aking lalaki. Kikilikon ang sa imong mga aking babae, araw sa pagkilik sa mga aki. Mahihiling mo, ini, asin mapapano kanin kaugmahan. Maglulukso ka sa dakulang kagayagayahan. Dadarahon sa imo ang kayamanan kan mga nasyon, ang sindang kayamanan madatong halis sa ibong kan dagat. Kadakol na kamelyo ang madatong halis sa Midyan saka sa Efa. Madatong sinda, halis sa Sheba, na nagdadara ng bulawan saka insenso. Magpapahayag ang mga tao kan maray na bareta, kung ano ang ginibo nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, lambang banwaan masamba sa imo. Kagurangnan lambang banwaan masamba sa imo. O Diyos, itao mo sa hadi ang sa imong hustisya. Itao mo sa iya ang sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan ang sa imong banwaan, asin sa hustisya ang sa imong mga dukha. Kagurangnan lambang banwaan masamba sa imo. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katoninongan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya, puon sa dagat, sagkod sa dagat, puon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Kagurangnan lambang banwaan masamba sa imo. Mga hadi nin Espanya, asin nin mga isla, magbayad lugod nin mga buhis sa iya. Mga hadi nin Sheba, asin nin Ethiopia, magdara lugod nin mga dulot sa iya. Gabos na hadi magluhod lugod sa atubang niya. Gabos na nasyon maglingkod sa iya. Kagurangnan lambang banwaan masamba sa imo. Hulita inililigtas niya ang duka na nag-aagrangay sa iya. Anang ngaipo, asin ang mayo nin mga minatabang. Nahihirakan niya ang maluya, asin ang duka. Sa iyang inililigtas ang buhay kan mga nangangaipo. Kagurangnan lambang banwaan masamba sa imo. Sa ikaduwang pagbasa, ipinaliwanag ni San Pablo ang misteryo kan plano kan mahal na Diyos. Ang mga hentil o ang mga tao sa mga nasyon, nakikihira sa sarong panuga, ang panugang kaligtasan sa paagi ni Kristo. Ang grasya kan mahal na Diyos para sa gabos na nagtutubod sa iya. Buksan niya to ang satuyang mga puso sa mensahe nin pagkasararo
asin pagkamuot sa gabos na tawo. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, nadangog na nindo na huli sa biyaya ng Diyos, itinaon niya sako ang trabahong ini sa ikakarahay nindo. Ipinahayag nin Diyos ang sa iyang misteryo, saka ipinaaram iyan sako. Kan mga panahon na nakaagi, dai ipinahayag ang misteryong ini sa kiisay man. Alagad mo niyan, ipinahayag ini kan Espiritu sa mga banal niyang apostol, saka sa mga propeta. An misteryo iyo ini. Huli kan marhay na bareta, an mga pagano para naman kan mga bendisyon ng Diyos. Mga kabtang man kan parehong hawak, asin kahiras, kan ipinanuga ng Diyos diyan ki Kristo Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Namundag si Jesus sa Bethlehem nin Judea kan si Herodes an hade. Day nahaloy nag-abot sa Jerusalem an mga mago hali sa sirangan. Naghapot sinda. Haen an umboy na namundag na magiging hade kan mga Hudiyo. Nahiling mi an sa iyang bituon sa sirangan, kaya nagdigdi kami nganing sambahon siya. Napurisaw na gayo si Hading Herodes kan maaraman niya ini. Siring man ang mga taga-Jerusalem. Tiniripon niya ang gabos na po na padi, asin mga paratukdo kan katugunan, dangan hinapot sinda kung sain mamumundag an Kristo. Sa Bethlehem nin Judea, an simbag ninda, siring sa sinurat kan propeta. Ika, Bethlehem, sa daga nin Huda, bakong ika ang pinakasadit sa mga nangingenot na syudad nin Huda, huli ta sa imo magikan an sarong lider, na yuan masakop kan sakong banwaan na Israel. Hilom na ipinapod ni Herodes an mga mago, nganing aramon sa inda, kun kasoarin nagtunga an bituon. Pagkatapos, pinaduman niya sinda sa Bethlehem sa katinugon. Lakaw na kamo, asin hanapon nindo an umboy. Kun makuan nindo siya, paaramon nindo ako, nganing magduman man ako, asin magsamba sa iya. Kaya nagharali sinda. Mantang naglalakaw sinda, nahiling giraray an bituon na nahiling ninda sa sirangan. Dai masabi an sa indang kaugmahan, kan mahiling ninda an bituon. Pinanginotan sinda kaini, sagkod na naguntok sa tangod kan lugar na namumugtakan kan umboy. Paglaog ninda sa harong, nahiling ninda an umboy asin si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda sa kanagsamba sa umboy. Dangan idinulot ninda sa iya ang mga daranindang regalong bulawan, insenso asin mira. Pinatanidan sinda nin Diyos sa pangaturugan na dai na magbalik ki Herodes, kaya ibang dalan an sa indang inagihan pagpuli. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga tugang,
ngunyan na aldaw epifania nin kagurangnan. Saro ining bako lang ba sa kafiestahan kundi solemnidad. But sabihon, halangkaw ang ranggo kaini sa mga selebrasyon kang simbahan. Natata, dakula ini na selebrasyon. Mala mga tugang, pigse-celebra niya to ngunyan ang pagpamidbid nin Diyos sa tawo. Just imagine kung di nagpamidbid ang Diyos sa tawo, paano ta siya maaraman? Gani baga pig-celebrate ta ngunyan mga tugang ang friendship ta sa satong kagurangnan, ang pakikipagkatuod niya sa tuya. Tapa ang sarong tawo baga nagpamidbid, tinaram niya sa imo sa iyang pangaran. O bako kan estranghero sa iya. Diyan na mapuon ang marinindong pag-ibahan. O siring sa kagurangnan. O sisay man kita na pamidbidan kan sa tuyang kaglalang. O, sisay man kita. O mga tawo kitang magagadanon, mga maluya kita, mga makasalan kita. Pero minsan siring kaan ang Dios binukas niya an sa iyang buhay, tanganing maging parte kan sa iyang buhay. So mga tugang, digdi sa satuyang ebanghelyo, nadangog niya to an Christmas story na sinurat ni San Mateo. Kanakaging Pasko, nadangog ta ang Christmas story na sinurat ni San Lucas. Kung hilingon, sa tubagang bilin, pikukumbayin ta iyan na duwa. Yung baga po, halimbawa, may shepherd, igwang mago. May star, yaon sa bilin. Pero kung hilingon, duwang perspektibo mga tugang ang Christmas stories na ini. Kung hilingon, si San Lucas, ang sa iyang focus, iyoan si Jesus na padigdi para sa mga dukha. Okay, baga, mahiling tabaga, ang nagdalaw sa iyang enot, iyon mga pastores, mga pobre. Iyong pig-apod na ideal Israel, na kung saan, mga pobre sinda, alagad, nahirakan kan kagurangnan. Sindaan mga enot na nakamidbid, nan kagurangnan napadigdi sa kinaban. Ang kagurangnan, dukha man, siring man sa inda. Nakisumaro sa indang kadukhaan. As in, sa mga tawong dukha, duman ang makakamidbid sa Diyos. Sa mga taong mapakumbaba, mahuyo ang puso, iyo ang enot na makakamidbid kay Kristo. Pero sa Ebanghelyo man ni San Mateo, iyo man, si Jesus para man sa mga dukha man, di man napigsabing bako. Pero ang sa iyang focus, it is more on Jesus is for all nations. Na si Jesus, hali sa Israel, alagad siya para man sa bilog na nasyon. As in, iyo ini ang pigrepresentar kan mga mago. Sa inot mga tugang, ang sakuya lang, sometimes it is useless to verify kung ang mga mago talagang ini nasa historical na nangyari. Bako man po ang focus kang Biblia, bako man talaga itong historical account, but it is more on theological, more on sa ano ang si Kristo, ano ang sa iyang mission sa kinaban na ini. As in, ano man ang mission ta bilang mga Kristiyano, paano dapat kita makarelate sa kagurangnan. So, di man po digdipig sabi enot na ang mga magong ini, tulo, di man pigsabi, sa to naman sana na interpretasyon, sa tradition kang simbahan, tatulong regalo, syempre. Pero di man nanganghulugan na tulo talaga. Posibleng dua, posibleng apat, basta more than one. Plural ang ginamit na, gamit, pig-describe. So, siguro, as in, man pigsab, ang mago, ano bud sabihin kang mago? Bud sabihin ka iyan, sarong tawong madunong, wise man, sarong tawong matali. Kung ilingon mo, dyan man naghali mga tugang ang tataramo na magic. Same root word. Bud sabihin, lihim na kadunungan. Arog ka iyan. May kapangyarihan. So that's why, ang hiling tabaga minsan mga tugang sa wizard, mga arog ka iyan. So mga tawong mga nakakatao, kan mga siring kan magic, mga tawong matatali, mga madudunong. But, kung hilingon digdi, ang mga magong ini, for sure, sinda mga pagano. Bako man sinda parte, kan piniling banwaan in Diyos. Pero ang magayon sa inda, enot, they are in tune with nature. Yaon an sa indang deep appreciation, kang pagpamidbid nin kagurangnan sa iyang mga nilalang. Na minsan, iyon na nawawara sa satuya ngunyan. Nata nagkakaigwa kitang distraction kang satuyang kapalibutan. Why do we have ghost projects?
related to flood control. Why do we have corruption? No, because we are not exploiting the nature. We are not anymore in tune sa pagpapamidbid kan Diyos sa iyang mga nilalang. Na ang igwa kaining mga magong ini. Nagpamidbid ang Diyos sa paagi kan natura. God reveals Himself in nature first of all. Yung mga tuwang pigaapod mga tugang na eno ta pagpamidbid kan Diyos, paano ta naaraman na may Diyos? Dahil sa iyang mga nilalang. O, dahil sa mga paghiro kan mga bituon, paghiro kan manlain-lain na bagay, mga kalamidad, siring kaiyan, naaraman ta na may Diyos responsible sa gabos na mga bagay na ini. So first, we see God in nature. And aruga ng pagpamidbid nin kagurangnan digdi sa mga magong ini. O, mga pagano sinda, di man sindang aram sa banal na kasuratan, bako sinda parte kan piniling banwaan nin Diyos, pero naaraman ninda ang Diyos sa paagi kan bituon. So God stoops down to our level. Yung ang magayon sa kagurangnan. Siguro, sa satuya sa mga parasira, magpapamidbid ang kagurangnan sa indang trabaho man, duman man sa dagat. O kung ika ngaya para tanong, mamimidbidan mo ang Diyos sa paikan sa imong mga tinanom. You will know God by means of plants. O, kung ika ngaya, siguro kung bako man sinda mga mago, siguro kung ordinaryong tao, depende. O, kung ano ang sa indang trabaho, ano ang usual nindang pigigibo, diyan nagpapamidbid ang kagurangnan sa sato. By means of nature, by means of ordinary things that we do in life. Pero ang pagpamidbid nin kagurangnan, it's incomplete. Nata, iyo, pigtaram na may nagsinyalis ito na sarong umboy na mundag na magiging hadi kan mga Hudiyo. Pero di man pigtaram kung saan siya makukuha. O, kaya kinakaipuhan magduman ining mga mago, duman ki Herodes asin man sa mga eksperto kan banal na kasuratan. So ikaduang pagpamidbid nin kagurangnan, aside from nature, it is in the history of humanity. Particularly in His chosen people. O, sa kasaysayan nin tawo, namimidbidan ta na may Diyos na responsable, na nakikiiba sa sato, nakikibaklay sa istorya nin katawohan. So yung mga tugang pig-celebrate niya ito ngunyan na ending kang Jubilee Year of Hope. Ngunyan ba pagapita tapos, God is always walking with us, journeying with us through history. As in iyan, sa piniling banwaan ng Diyos, nakasurat iyan sa banal na kasuratan. Sabi ba gadigdi, aram ninda, sa Bethlehem o sa Belen nin Judea, mamumundag ang paratubos, siring sa sinabi sa propesiya, siring sa nadagman yato sa enot na babasahon asin salmo sa ngunyan. Alagad, iyong makamurumundo, mahiling tadigdi, itong mga mago, pighanap ang kagurangnan, duman sa Belen. Pero itong may nakaaram, kung sa ina duman sa mamumundag sa paratubos, day manida hinanap. O, yaon pa anong mga tugang, so cerebral knowledge na pigaapod. Yaon sa nasa pakaaram sa isip, pero daiman sa puso ang kagurangnan. So yun minsan makamurumundo mga tugang, it doesn't mean that when you already memorize the scriptures, you already know about God. You memorize the sacraments, aram mo ang doktrina kang simbahan, mamibibidan mo ng kagurangnan. Iyo, dakulang tabang iyan. Pero kung nakayaon sa nasa isip, daiman pigsa sa buhay, daiman sa puso, di ta mamibidan ng kagurangnan. Siring kaining mga Hudiyo, mga skriba, sayang kan oportunidad. No? Aram na ko taninda kung sain, alaga, day maninda pighanap ang kagurangnan, tada isindang pagtubod sa iya. As in, mahiling tamandigdi sa satuing ebanghelyo, gari baga nawara subituon, nata nawara subituon, kanan mga mago nagduman sa palasyo ni Herodes. Nata nawawara duman ang liwanag din kagurangnan. Because God has nothing to do with selfishness. God has nothing to do with greed, pag-abuso sa kapangyarihan. Day duman ang kagurangnan, hulita si Herodes, yaw na sa iyang pagkamakasadiri. Handa siyang magadan, tanganing manatili sa iyang pwesto. Maski sa iyang pamilya, kaya niyang gadanon. Maski sa iyang agum, asin mga aki, historically, ngani sanay siya manatili sa pwesto.
An liwanag nin kagurangnan dayjan, ang tawong siring kaiyan, mapag-abuso, namumuhay sa kadikluman. So, yung baga mga tugang ang pigsasabi na ang Diyos nilalaglag sa trono ang mga mapangyari, as in iniitaas ang mapakumbaba. God is never on the side of bullies. God is never at the side of those corrupted by power. Kaya baga sabi digdi, kan paghalik ninda duman sa palasyo ni Herodes, nahiling giraray ninda an bituon, asin sinda na ugma. Kung minahali kita mga tugang sa satong pagkamakasadiri, kung minahali kita sa satuyang pagfo-focus sa mga kinabanon na bagay, nahihiling tagiraray an kagurangnan. Okay, sabi duman, kan paghali ninda sa palasyo ni Herodes, tinuro sa inda, namit bida ninda an kagurangnan, nani tawo sa umboy na si Jesus. So the ultimate manifestation of God is not just in nature, not just in history of humanity, not just in the scriptures, but it is in the person of Jesus. Si Jesus ang last na nagpapahayag kan kung sisay an kagurangnan. Asin siya ang Diyos na uya sa sato. Mga tumahapot man kita, natapalan ang ngapudta sa mga mago, mga hadi. Hulita, kung hilingon, sa satong enot na babasahon asin salmo, pigaapod sindang mga hadi. Sinda sukatuparan kan propesiya. Sabi bagadigdi, dadarahon sa imo an kayamanan kan mga nasyon. Kadakol na mga kamelyo an madatong, hali sa Midian sa Kaefa. Madatong sinda, daradaraan bulawan asin insenso, magpapahayag ang mga tawo kan marahay na bareta kung ano ang ginibonin kagurangnan. Asin sa Salmo Responsorial, sabi digdi, mga hadi nin Espanya asin mga isla, magbabayad din buhis sa iya. Mga hadi nin Sheba asin Ethiopia, madaralugod din mga dolot sa iya. Sinda sukatuparan kan propesiya sa enot na babasahon asin sa Salmo, na ang mga hadi kan manlain-lain na nasyon, masamba sa kagurangnan. So it was fulfilled. As in, ano ang sa indang idinolot? Tanda iyan kan sa indang pagtubod. Bulawan, but sabihon, si Jesus hade. Si Jesus maglilingkod sa iyang banwaan. Insenso, na si Jesus padi. Magdudulot kan sa iyang buhay sa pagsamba sa Ama. As in man, mira, pagiging propeta, na kung saan magsasakit siya, magagadan. Siring na ang mira, iyo baga ang pig-imbal sa makay Jesus. Bagus kang imbal sa makuta na, dadarakota ni Maria Magdalena sa iya. Kung kang siya mabuhay liwat. Mira, kung sabihon, para sa tawong magagadan. Sarong propeta na nagpahayin katotohan as sinagadan dahil sa iyang pagtubod. So ngunyan man, pigahagad sa sato, nasiring sa mga magong ini, ibalsanta nin pagtubod. So, revelation, God reveals Himself. Our response should be faith. Ang pagtubod sa kagurangnan. Ano daw ang pagtubod ta sa kagurangnan? Si Isay siya sa satuyang buhay. Kung ano mga magong inagpahayag na siya hade, siya Diyos, siya propeta, si Isay si Jesus para sa sato. Asin sa panghuri, ang sabi digdi, sinda, day na nagduman kay Herodes. Ibang dalan ang sindang nilakawan. Kulit na pag nakuata na ang Diyos, di nakitang hahanapon pa. Di nakita mabalik sa lumang buhay. Di nakita mabalik kung sa inyaon ang kadikluman. So lugod mga tugang, ngunyan, na epifaniya nin kagurangnan, God manifested and revealed Himself to us. Let us offer Him our friendship. So lugod mga tugang, kita man, siring sa mga magong ini, mabalik kita sa satong mga harong, matapos kita kan Paskong ini, na di nasayang ang mga adal na nakuata, ang presensya lugod din Diyos, darahunta sa ordinaryong pagkakataon kan sa tuyang buhay. Ipahayag niya to an sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, Amang makakamhan, kagibok kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling,
asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong naaki kan Diyos, asin namo gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halas sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagkikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa liwanag nin sarong bituon, ang Diyos na makakamahan nagiya sa mga mago, sa lugar na mundagan kan umboy na si Jesus. Hagadon taman ang sa iyang pag-antabay, mantang dinadara niya to sa iya ang sa tong mga kahagadan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an mga namamayo kan simbahan, giyahan kan kagurangnan sa indang paggingowa, na darahon si Kristo sa gabos na nasyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa satong paglakbay, pasiring sa Diyos, warasan kita kan grasya, na magiyahan kan liwanag kan ebanghelyo, dangan magbanaag kan presensya ni Kristo, sa urualdaw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagbabaklay, asin an maharayo sa indang harong, danay na antabayan kan Diyos, asin ilikay sa mga katibaadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagihelang sa satong komunidad, makamati kan imbong kan Diyos no na pagkamuot, dawa sa indang kahilangan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga katuod niya tong gadan, urog na sa mga pinanugaan niya tong ipamibi, mag-ako kan katuninongan asin kaugmahan sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pagpahayag mo sa mo kan aki mong si Yesu Kristo. Warasan na magdanay kaming bukas sa Espiritu, nin sa iyang katotoohan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Mag-anak kita sa altar ni Diyos, ngunit alapin na sa tuyan. Mag-anak kita, mag-amahot na siya, kanilog na buhay, inusay sa iya. Kanilog na buhay, inusay sa iya. Magpamibi kau mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamahan. Ako at manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilnga ang mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini bako ng bulawan, insenso sa kamira an idudulot, kundi sa paagi kainiman sa ng mga atang, pinapahayag, dinudusay asin inaako si Yesu Kristo, na nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Huli tangunyan ipinahayag mo ki Kristo, an misteryo, mansana, kan samong kaligtasan. Tanganing maliwanagan an mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatawuming magagadanon. Binago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan kabos sa langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos din mga hukbo, alawin kasinagaw, kaluban sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Kaya maugayo na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi as sinagahagad, huli kay Hesu Kristong aki mo sa mong kagurangnan, na akuon mo asin bindisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian, na enot idinudulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon asin mahadean sa bilog na kinaban. Kaiba kan surugon mong si Leon na sa mong papa, asin kan ubispo ming si Joel, patin gabos na nagaataman, susog sa katotoohan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan, an mga surugoon mong pinapamibi niya mo sa Eukaristiyang ini. Asin an gabos na yaon digdi, nan pagtubod midbid mo, asin an devotion ara mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakrifisyo nin pag-umaw, para sa indaman sana, asin para sa gabos sindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan, sinang nag-uutob kan mga panuga ninda sa imo, Diyos na ding katapusan, buhay asin totoo. Sa pagpuro pakinabang asin pagselebrar, kan urog kasagradong aldaw, nan aki mong bugtong na magkasimong daing kasagkoran sa imong kamurawayan, magpahiling sa katunayan kan sayod na hawak kan sa mong laman, asin sa magalang na pagrumdom, enot kan mamuraway na Maria, danay na Virhen, ina kan iyuman sa ng Diyos asin kagurangnan niya mong si Hesu Kristo, siring man ki San Jose, esposo kan iyuman sa ng Virhen, asin kan sa imong mga santos apostoles asin martires, ki Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin gabos mong mga santos. Huli kan sindang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kantabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay. Namimibi kami sa imo, kaya ining dulot niya mo bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong familia, namimibi kami kagurangnan, na magayaya mong akuon, asin husayon mo sa samong mga aldaw, sa imong katuninongan, dangan haawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin ipagbuot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining dulot papagkanigoon mong bindisyonan,
midbidon, parigonon, gibuho na maninigo asin mauyonan, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan aki mong namumutan sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Bago kanal daw kan pasyon, nag-ako siya kan tinapay sa mga banal asin mahal niyang mga kamot. Asin initaas ang sa iyang mata sa langit, pasiring sa imo, Diyos Ama niyang makakamahan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini an sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot. Pagpasalamat giraray sa imo, nagbindisyon, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na sa imong mga surugoon, siring man an banal mong banwaan, ginigirumdom an palada na pasyon, an pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin an mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyuman sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan, nagdudulot sa imong malinawo na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, nin ostiyang dalisay, ostiyang banal, ostiyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na ding kasagkoran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon, asin ako an banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako an mga atang, kan surugon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagpapamibi sa imo, Diyos na makakamahan, ipagbuot mo na inidarahon kan mga kamot kan banal mong anghel sa sinanglitan mong altar, sa atubang kan Diyos nun mong kamahalan, tanganing kaming nagpapakinabang kan urog ka banal na hawak asin dugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro sa altar na ini, anas mapano man lugod kan kabos na bindisyon asin grasya. Girumdumaman kagurangnan an mga surugoon mo na nainot na samo, may tanda nin pagtubod asin nagtuturog sa katuninongan. Nagaarang kami kagurangnan, nasinda asinan kabos na nagpapahingalo kay Kristo, matawon mo nin lugar nin kaginawaan, liwanag asin katuninongan. Kami man nasurugoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamaherakon, papagkanigon mong matauanin kahirasan, sa pag-iriba kan banal mong apostoles asin martires, Juan Bautista, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Ageda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabos mong mga santos. Namimibi kami, akuon mo kami sa sendang pag-iriba, ika na day nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras nin kapatawadan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, nahuli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan, danay mong linalalang, pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mo winawaras.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigon ay ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtarab ka sana asinan sa kong kalagmaw umay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Mulai
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, manginutan kasamo, danay asin minsan saen, sa paagi kan langit no na ilaw. Tanganing masabotan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmate, an misteryo na binuot mo kaming makisumaro, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Negritis asin Pro Seminaryo. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 48,613 pesos and 35 centavos. Ana ang pagtapos siring na oras kan misa, 6,586 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 13,052 pesos and 90 centavos. Siring man sa Enero 5 sa Good 7, aldaw ni Lunes sa Good Miyerkules, magkakaiga po ni 3 doong Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Sa masunod na semana, Enero 9, aldaw nin Biyernes, mapuon na po ang misa nobinaryo para sa kaumawa ni Senyor Santo Niño. Sagkod po ini sa Enero 17, sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Ang nakolekta niya to para sa bulan ng Disyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 16,504 pesos and 30 centavos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuanon sa opisina ang tada canister, tanganing magpo naman na maghulog sa mga ini para sa bulanin Enero. Sa girarayaan sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 2,000 pesos, duwang Anonymous tig 1,000 pesos, Anonymous 700, 400, 300 pesos, Devotee 3,000 pesos, Abinal Family 1,800 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko asin hagadon an bendisyon. Kanan aki nin Dios na niitawo, dinaog niya ang kapangyarihan nin kadikluman, asin kasalan, asin pinano niya an aldaw na ini nin sa iyang kamurawayan. Haleon lugod kan Dios an kadikluman nin kasalan, asin paliwanagan an sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadala ni Dios sa iyang mga anghel sa iyang mga anghel sa mga pastor, tanganing ibareta an maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos, panulugod niya kamunin kaugmahan, asin gibuho ng mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanang tataramon na ni tawo, an langit na kasaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo an katiwasayan, asin karahayan, nin buot, asin ang pakisumarok sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Asin bindisyonan kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos sa misa lakaw, asin iharubay an ebanghelyo ni Kristo. Salamat sa Diyos.